Let's see first. Guayna bam pa bai sui na bai lou tho. Ni guay tuang hall hei dedicate lou kan the. Would like to thank Father for the I would like to thank Father for taking care of the inaugural. Thuanc ku the, choir team, thuanc chuina saloumei khang. Bam bammei maansei katana rui ni, hei mei tuang kaganv gaymei ta laa tow khang tu khou. Kaganv mana ryanramei azu, ariu guang sini, hei mei tuang khang tarui twna, Ringhpouc Ravguangc ruina rey palou ta bi zaeng khou rui. Ntau thu kaganv sana guang bam the. Ryanra ryanriumei bam guay khou ruina duak pa ngamna, neihlamei tuang hall khou aniu guay guang bam tang the. Ringhpouc Ravguangc, aniu guay tuang paan na mak ge. Nang tuang suaihiam, nang tuang paan de, twna nang ta thuanc kuna, nang ta kalum e. Nang tuang zauzian bangc khou rui akhang aniu guay khou ti hei. Nsam sai dilou nimei, aniu guay tuang amu guay, sister nunc guay, akhatni brother sw bammei nunc guay, akhatni guay aniu guay ta changzay bammei, leader sw bammei, VIP nunc guay, akhatni hei mei tuang TDCYO khang ruina, kaniw guay kasiam suina samdan bammei, leader sw bammei nunc guay, president, secretary khatni executive nunc guay, Ringhpouc Ravguangc, nang tuang suaihiam rui tiilou ta bi zaeng khou rui, hei mei tuang hei paan thuak dat ngam khang, nang tuang suaihiam dai. Aniu guay khou ram khat sw mak ge, tiki nang rui nzianlou kan e ti thu, hei guay hei taanv pat ngammei tuang de. Maansei thu ram khat sini mak ge tiki, Kapouc Ravguangc le, nang tuang suaihiam thu daina nai e. Hei zaeng khou rui sei tuang zingbangc Sapriak khou ntipma. Sapriak khou ntipma. Sapriak khou ntipna. Nangniw khou nchaplou kanmei kumna, Jisu Khrista khou kamaan chang nthuk kei o, khatni nangniw ta kasiam thaumei lwmmei khou mbu thau o. Thuanc kumei rui padikna bam o. Colossians 2:7. Zeliangrong Npui Karammei Sapriak khou ntipma, Khrista khou ringhmei. Zeliangrong Npui Karammei Sapriak khou ntip pi thei, Khrista khou ring the. Zeliangrong Npui Karam Sapriak gaymei hei Khrista khou ringhmei the. Kummei thei thu, nang kalingmei Zeliangrong Npui Karammei Sapriak khou ntipma bam bam tha twmei khou kaphian kei puni the. culture twmei hei, mei tuang latdyn duan mak khou, culture tw khou twmei latkaeng hei, Ruang lat khou, khatni tribalmei lat khou, Zeliangrong pui kharam lat khou kummei tuang thiak swna sa kei khou tu, twna mpeyna kaphianlou kan e. Culture tw bammei hei sambatna chapriak, na chapriak twmei lungc khou tei, latlu, puanpiu, puanrai, pari para, taktu takzang, lungluan, values and set of beliefs mei hei han kungmei the. Zeliangrong pui kharammei ruina, ai hei zat baihmei khang suang now tap tapna aram lwm, khatni ata now tap tapna kakauloumei, zay kau thauloumei, ti hei values and set of beliefs na kau the. Mei kaguayna ti hei culture tw ni the. Chapriak khou ntipna Khrista khou ringhmei. Zeliangrong npui kharammei chapriak gaymei hei Khrista khou ringhmei the. Nang tuang chapriak hei gay the, Khrista khou ringh the. Chapriak gaymei hei tu ta tei, katit katina khuay lana, Khristian swmei tang, gay kanmei kaguay tei lungc pat bam dai twmei khou, katina तुझसे जुड़कर ये जुदाई कैसी, तुझ पे ही सजेगी मेरी जिंदगी।